Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akhale akuyankhula. Zikomo. Zikomo, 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 zikomo. Zikomo, zikomo, zikomo. Zikomo. Angalini. Boma ilo. Aka amene muli aka amene mulibe zala ziwiri. Nthawi! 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 Ndifuna kumakhetha amve, ku Lunzu amve kuti ife tili pano. Nthawi! Nthawi! Imandikayi choncho. Tiyamba atsikana ndi azimayi. Besi khalekaye phee. Amene awine ndi apasa mphoto. Tiyeni sopano azimayi okhaokha sopano. Nthawi! Nthawi! Apa pati. Pano ni pati. Wakamesa district yake iti. Zikomo. Balamuna apa besi mveka. Nthawi! DJ. DJ. Yakwanira pati. Azimayi awina. Amayi ndi abambo, choyamba nchakuti ine ndikuchokera kunja, ndangotsika ndege kumene, koma ndege ikuyenda ikudutsa mu Shire umo. Ndione ndena umaoneka ngati ndi msika, kuti pali msika, koma titafika apo anthu anena kuti ayi, takukonzerani kuti mpatsemoni anthu pakamesi ali ndi mawu, ali ndi madandaulo, komanso ali ndi mawu. Ine titenge ndale tike apo, tikambe za umoyo wa munthu wa Malawi. Ukakhala nyumba sudziwa kuti kaya kunja kutentha kaya kuzizira, chifukwa iwe uli nyumba. Abale anga, nkhope ndikuziona uku, kula azibambo, kula azimayi, kula anyamata amene akuganiza kuti kodi akachoka pano akadye chani kunyumba? Nkhani imene tikunenayi timalankhula mmene tingalankhulire. Wina amanena kuti ma 50,000 akuperekedwa ku anthu kuti akavotere MCP. Ine nkhani imene sindinayitsimikize, koma ikukambidwa. Ine sindinaonepo, abale anga, kuno ku Blantyre. Ine ndakulira kuno ku Blantyre, ndimakhala ku Zingwangwa ndi ankolo wanga, bambo anga ali mprison. Ndinazakhala ku Zingwangwa chifukwa choti bambo anga Chakufa Chihana atapanga transfer ku Zomba nkuwayika pa Chichiri. Tsopano nati ayi, ndikhale pafupi ndizizaona. Nthawi imeneyo atayamba kumanga Nkolokosa, atamaliza Nkolokosa, tinali woyamba kukalowamo Nkolokosa. Kuno konse kuno kulibe manyumba. Tikamapita ku airport kumaoneka ndithu kuti tasiya tawuni, tikupita ku airport. Koma nthawi imeneyo anzanu amakhala Blantyre imeneyo samazunzika ngati inu mukhala Blantyre iyi. Nthawi yakwana yonena kuti aliyense wandale abwera kukuwuzani inu kuti musankheni. Mukamusankha akupulumutsani pa moto. Abale anga, dziko la Malawi apa lafika, dziko la Malawi apa lafika chililengere Mulungu silinafikepo. Chililengere Mulungu, kaya ndiliti lomwe Mulungu analenga dzikoli, silinafikepo. Ndiye ndifuna kuti Amalawi, mwakhala ndi 2 months, aliyense payekha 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 amene akavote aganizire nchifukwa chiyani afuna akavote. Abale anga, muganize cholinga chanu. Ngati zinthu zili bwino, zinthu zikuyenda, palibe chifukwa chokavota. Abale anga, ngati inu paino nokha mukukhala kuti zinthu zayenda bwino, dziko likuyenda bwino, mmene ukuzunzikira ndi mmene ufuna uzikhalira, palibe chifukwa chokavota. Voti ya pa 16 September, abale anga, inu munakhalapo mmene timasintha zinthu ni referendum. Ndi referendum yonena kuti Amalawi muganize kuti kodi mfuna mkhale mmene mukhaliramu kapena zinthu zisinthe. Ine Ife chomwe chikutidandaulitsa, ine ndili ku opposition komwe kuli zipani zomwe zili ku opposition, takhala tikukambirana, DPP, AFORD, UTM, UDF na zipani zonse, PP, tinayamba bwino kumakambirana. Akuluakulu, tisathamangire maudindo. Akuluakulu, tisathamangire kuti kodi ndi ndani akhale president, koma funso lomwe aliyense wandale zizifunsa, kuyambira abambo anga ku Page House, Kabambe, Atupele Muluzi, Joyce Banda, Enoch Chihana, ndionena kuti kodi tili ncholinga chotani chota Malawi ali pamoto? Kodi taphula bwanji? Ine tachokera ku South Africa, ndikungofika kumene apa. Ndinakhala 2 3 months, ndayenda maiko ambiri, ndikumafunsa mafunso, ndikuona, abale anga, vuto lili muno mMalawi si vuto loti mufuna usankha president. Vuto lili muno ndilonena kuti musankhe munthu amene akoze mavuto amene tili nawo dziko. Chifukwa ikakhala nkhani yosankha president, si nkhani yongochosa tayala pa galimoto lakutha, nutenga tayala lina loti waya kuoneka nkuyikapo. Amalawi, ndikuuza chinthu chimodzi. Ine ndayenda maiko ozungulira. Ndifuna mudzifunse, kodi anthu aku Mozambiki ndi ochenjera kuposa ife? Anthu aku Tanzania ndi ochenjera kuposa ife? Anthu aku Tanzania ndi ochenjera kuposa ife? Nchifukwa chiyani muno mMalawi, maiko onse awa sakhala pa queue mafuta, maiko aliwonse awa chimanga ali nacho, maiko aliwonse awa akafuna kulima fetereza akupezeka, maiko onsewa madollars ali nawo, nchifukwa chiyani ife tokha muno mMalawi tikusowa zinthu, zinthu zosavuta kuzipeza? Ndikuwuzeni, chimanga, abale wanga, chimanga, chimanga kuyambira pa 16 September isakhale nkhani yoti mMalawi azikamba nkhani ya chimanga. Ine ndifuna kunena ichi: chikuvuta nambala 1 mdziko muno nchakuti umphawi tili nawo, koma usankhananso mitundu nambala 1. Kutaku ena kungondiona ine la, kodi mtumbuka uja amati chani apa? Mavuto ali mdziko muno sakumuona kuti uyu ndi mtumbuka, uyu ndi Mchewa, uyu ndi Muyawo, uyu ndi Mulomwe, uyu ndi Mmang'anja. Yakang'antha aliyense mpaka Mchewa kwawo kwaChakwera kwawo kulira. Chimene tipanga Malawi, makamaka generation ili apa, ndopalanyamata ndi atsikana, ndifuna ndikupempheni, future ya dziko lino, tsogolo la dziko lino lili m'manja mwanu. Chisankho chikubwerachi chili m'manja mwanu. Ine sindibisa, ndabwera lero, atsogoleri onse awandilankhula nawo onse, ndiyafunsa: inu mufuna kuyima, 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 17 ma presidential candidate, koma mavuto akwaonawo, ma presidential candidate 17, panthu onse amene sanatenge makalata oyima ndine. Chifukwa ndikudzifunsa, kodi tili serious, tifuna oyima ngati upresident oti uchita masanje? Zona wendesa kampani. Ndi chani tuchita, Malawi? Zona. Ena ndikudziwa mukatenga ndalama pala, anthu ena kungowaona kuti awa olo 10 miliyoni okalipira anaitenga kutya. Mwafuse munthu akuti ni independent, afuna uyima president, iye 10 miliyoni yokapereka ku Electoral Commission waitenga kuti? Amalawi, mzifusa. Aitenga kuti? Wenda ndalama 1, 2, 3, mufika 1 million, muyambaso 1, 2, mufika 5, mufika 10 million, basi wanyamulana ndaka zaka lakazanga, tiye mtsumano, ndifuna ukalipira, ndifuna kukhala president. Ndiyafuna akakuvotera ndani, ambu yako olo ndani? Sikuluzuya. Boma ilo. Ine simthamangiro president, ndipo president sinaimepo. Chifukwa chani upresident sinaimepo? Sikuti sindimakwana yani. Ayi, ayi. Abalanga amalawi, kawi kawi. Bangolini yo. Ine akungondipasa dziko ili ndikhale president, ondikoza wauza kuti paseni 6 months, osati zaka 5, ayi, paseni 6 months. Zimbabwe simukambaso zobisa ya Zimbabwe nthawi ya Mugabe, Zimbabwe pompa pa nthawi ya Mugabe, azungu onse nkapasa ma sanctions. Dola ya Zimbabwe, amene apita ku Zimbabwe amapanga print ndalama, ukakhala ndi 10,000 madzulo imapanga expire 4 o'clock. Ndalama imapangira expire m'manja. Analibe uphungu kuti kodi fetereza tintenga kuti. Ine ndazi zanga napita ku Zimbabwe, kwadi vuto lanu ndi chani? Akuti fertilizer. Namuza Mugabe, Morgan Tsvangirai, singatsobisaso iyayi, mkhoza kufufuza, paseni 2 weeks. Nanyamuka napita ku South Africa, napita kwa zanga ukaona ku Romania, napita ku Russia, napita ku China, ndabwerapo ndinauza kuti tikupasani 100,000 metric tons kuyambira apo. Chachiwiri, chimanga, chimanga tikubweretserani. Nthawi yomweyo napanga ma connection onse, napanga structure, ma deal onse, nabweretsa mabanki, tinasayinirana. Chaka chimenecho Mugabe analandira fertilizer. Nthawi yomweyo anandiuza kuti, "Chihana, basi udzatsekula factory kuno." Ndili ndi factory ya fertilizer kupindula. Zona. Zona. Muchokera kuma meeting amenewo a fertilizer kuno ku Malawi. Boma la Malawi sinandifunsepo tsiku limodzi kuti tikuzunzika, kutithandiza bwanji. Chachiwiri, mavuto a dziko lino, abale anga, mukhoza kukamba china chilichonse chomwe mukufuna. Munthu akhozonena, "Mkazandisankha ine nzachita ichi, mkazandisankha ine nzachita ichi." Funso, ndalama zake lozachita zimenezo zazitenga kuti? Aliyense akhoza kubwera umakamba zomwe angachite, aliyense, aliyense, "Eh, nzachita ichi, eh, nzachita ichi, eh, nzachita ichi." Zikomo, zikomo. Ine ndifuna mukamachoka pano tonse mutipange tick. Awa ulankhula akuti akazawina Azalemba anthu zintchito. Akazawina, anthu azadya katatu pa tsiku. Akazawina, azasisa fetereza. Akazawina, mtengo wa sopo uzatsika. Abale anga, si munthu kuwina amene amatsitsitsa zinthu, susintha president amene atsitsa zinthu. Nkhani ndionena kuti kodi iweyo wakalowa kusanjika kuja, madollars oyendesera dziko zatenga kuti? Amene bobono bwana. Sama masula. Nkhani yaliyese anene azatenga kuti madollars oyendesera dziko? Abale anga, kadziko ka Malawi akakang'ono. Amene bwana. Kadziko ka Malawi aka, budget yake imafanana ndi unduna umodzi wa ku South Africa woonera akaidi. Budget yonse ya Malawi ku South Africa ni ndalama zomwe amapereka ku unduna woonera akaidi. Tsopano ife ka budget kameneka kautivuta kuti tikhale ndi mafuta, kautivuta kuti tikhale ndi chimanga, kautivuta kuti tilembe nonse zintchito. Zona bwana. Abale anga, oyendetsa dziko ni networking. Choyamba chomwe AFORD izachite, choyamba nionesa kuti madollars abwere. Chifukwa tili ndi fundo 4 zomwe that's why imene ta opposition tikhali pamodzi kuti fundozi ndikupatseni. Ine ntchito yanga ya nambala 1 yomwe muzandipatse ndiyoti ndikuyang'anani madollars abwere mdziko muno. Tili ndi fundo 4. Fundo 4 ni ma F, ma F 4, chifukwa Malawi apailire apa nchimodzimodzi patient amene ali ndi meningitis, ambulance yamnyamula kupita naye kuchipatala. Madokotala akamafika ku emergency, choyamba madokotala athamange kumpima, kuona BP ili bwanji. Zona bwana. Ulemu wanu bwana. Nthawi yomweyo amayika injection. Bwana. Ndiye kuti achire Malawi, zinthu 4 zichitike within 4 months and 6 months. Ulemu wanu bwana. Ni ma F4. Ulemu wanu. Ma F4 awa ndiwo matenda amene Chakwera utangwanikwa nawo. F oyamba ni forex, ndalama zakunja. Aliyense akamachoka pano ni sukulu. Mukanena kuti mwana wa Chakufa Chihana, simbi ya moto, AFORD anali pakameza akuyenda ni ma F4. Zona bwana. Ulemu wanu bwana. F oyamba ni forex, ndalama zakunja, madollars, mapounds, marands. F uyu tikakhala naye zamba kubwera, F uyu ndi azabweretsa fertilizer. F wachiwiri, F wachiwiri, abale anga, ndi fertilizer. Kaya ukhala mtawuni, kaya ukhala paphiri, kaya ukhala kuti, ukada umafuna udye sima. Sima kuti ikhalepo, pakhale fertilizer. Mulimi alime kulilangwe, abwese chimanga. F wachiwiri. F wachitatu, fertilizer wafikapo, tayika ma program. Tizayika program ya loan input program, osati zama zamakuponi zinalowa corruption, ayi. Kwa ife nonse apa tizapanga plan. Anyamata, khalani 10 10 10 10 10 mmagulu, 2% fertilizer, 2% malo mlime. Abusiness mkulu, pangani makomiti. Ngati muli ndi malo kwanu, mukhale pa loan input program, mukalime kuti aliyense muno Mmalawi alime payekha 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 payekha, nupanga at least 10 bags yako, ukhoza kudya chaka chako. Chimene chingachitike, munthu mmodzi akhoza kudya mabagi 5, mabagi 5 ena timagulitsa. Ndiye mzaona kuti ngati m'Malawi muno population ya 21 million, anthu 7 8 million alima, muzakhala ni chimanga chodutsa 8 million tons. Pa 8 million tons, Malawi kuti tonse tidye bwino, timangofuna 3 million tons, 5 million tons. Times 500 per ton. Zeru izo, zeru, zeru izo. Ni forex tikagulisa ku Sudani, ku Kenya, kuti ndalama zakunja zambobwera kudzera muchimanga chomwe talima. F wachitatu, F wachitatu ni nkhani tukambayi tikuti food, chifukwa fertilizer azabweretsa food, fertilizer azabweretsa food, ndiko kuti food yapezeka paliponse chifukwa chakuti tsopano tili ndi forex. F womaliza ni fuel. Ndikoti mafuta paliponse, ndiko kuti tsopano Malawi yatuluka ku intensive care unit, yapita ku ward. Ndiye ku ward kumabwera round, amati round chizungu chake chakuchipatala, vachita round kuti Malawi tsopano ayitulutse ikambodya sima nomwaphala. Tsopano ndipo timaona kodi anyamata amene sakugwira ntchito ndi angati? Ambiri bwana. Anyamata amene akuvutika ndi angati? Ndilipo pano ambiri. Azibambo amene achita business ndi angati? Azimayi afuna kuchita ma business ndi angati? Tsopano ife tikamaliza zimenezi, ma engineer ndiye tsopano achionena kuti ayi, mkazanisankha nzachita, ndiye tsopano akhozobwera muzachita zomwe zifuna, chifukwa choti Enoch Chihana wabweretsa makobiri, wabweretsa fertilizer, wabweretsa food, wabweretsa fuel. Yota Malawi tsopano musankhe. Tikubwera zachita msonkhano, ndiye kampeni ya chipani cha Aford ikhala 40 Days Express. Koma zomwe ndifuna ndilankhule pa 40 days, majaji muzakhala ndinu pa 16, komanso nokha muzadziwa kuti kodi zomwe munthu chamakamba zinali za misala kapena zoona. Mutasankha mtsogoleri amene mukhale naye ndikukukuta mano zaka zina 5. Ndiye chomwe ndifuna ndinene pano ndichi: chipani cha Aford ndi chipani chomwe chinabweretsa democracy mdziko muno zaka 5 zapita. Anyamata kale anzanu mmene amakhala muno mu Blantyre, Monsemu mnali mafakitale umu, anthu amapita ku ntchito ndikubwera, kupita ku ntchito ndikubwera, ukatha mwezi akulandira. Koma ife sopano nthawi yachakwera, ukacha kubwera pakameza, ena kugulisa mchenga, miyala, umba zitina. Sopano ena utolera mabotolo pamango apa na president pamango timadziwapo tu, sisidziwapo ya pamango apo mutolera mabotolo. Dziko silingakwere, dziko silingapite patali, komanso dziko amene timva kukoma samakhale tokhatokha amene tili ma politicians amene amene tikudya bwino ayi. Aliyense azilimva kukoma dziko lake. Ifeyo chifukwa chiyani ngati chipani cha Alliance for Democracy, AFORD, simabwerera mbuyo, timapita kusogolo, komanso timakamba chilungamo. Nthawi zambiri mtsogoleri amene amakamba chilungamo zimatheka anthu osamuvotera chifukwa kukamba zoona. Koma amene amalankhula zabodza all through, pa 16 anthu amamvotera. Ndiye mzakukutana zomano zaka 5. Chomwe ndifuna ndilankhule pano ngati mtsogoleri wa chipani cha AFORD nchakuti zivute zitani mdziko muno, apopo ndiye musadandaule, zivute zitani sitingabwererenso ku chipani chimodzi. Ndifuna ndiyikambe nkhani imeneyi yakuti kulilongwe anthu atasonkhana chonchi, tifuna tipange zionetsero, kunachoka anyamata azikwanje, army ilipompo, polisi ilipompo, osatiso polisi wamba iyayi, koma apolisi anyota, futi ali nazo, ma tear gas ali nawo, ameso chimodzimodzi, nkumangoonerera citizen wa dziko amene sakulakwira maliro malamulo, koma kupanga mmene constitution inapangira. Anthu ndikumenyedwa, ndikukhapidwa. Ife nkhani imeneyi sinaitenge mwachibwana ya. Wina nkhani imeneyi akayiyankha patali. Ife si chipani wamba chonena kuti awa ndi awa ayambana takamba chipani, awa ndi awa ayambana ine changa, ine ndikambe changa. Ayi, abale anga, AFORD inayamba kutali ndiponso ili ndi maziko kutali. Si chipani chongoti tangokumanapo tipange chipani chifukwa cha voti ayi. Ifenso tikuyang'ana pa 16 September. Ife ntchito yathu ndionetsetsa kuti mdziko muno anthu asaphwanye malamulo kupweteka azinzawo, munthu asatengere zinthu m'manja mwake. Ife tinabwesa democracy kuti mmalawi aliyense, osauka, olemera, akhale ndi ufulu wochita zomwe iye angachite zosangalatsa moyo wake mu moyo wa banja lake. Kaya muli kuchipani chanji, kaya muli kuchipani chanji, koma mudziwe kuti guardian wamkulu wanu pa democracy ndi AFORD. Ife sitizabwerera mbuyo. And ife sikuona pa 16. Mukudziwa zipani zonse zambiri matukutuku aona pa 16 September apa. Inu bwana. Ena pa 16 September apa kungomvota zawo utsogola Inu bwana. azayenda wamaduliro othawira ku Mozambique. Kuzavuta tu pa 16. Pa 16 pakamafika pa 17 Inu bwana. muzaona zinyumba zina zikuluzikulu mulibe makatani wathawa. Pavuta. Ife tili njiji. Ife tikhala nanu kaya wina kaya uluza, ife sitithawa munthu, sinalakwire munthu, sinabepo, sinakhabelo munthu. Nanu kana bwana. Tikuvanapo Bwana bwana. zabomaso sinabepo, hayi hayi. Bwana. Tabwera pano amaona pali matisheti, amaona pali makepi, kaya chilichonse ni zathu za mthumba. Ah! Ah! Ah, mafuta galimoto yanga ikuyaka naika 2 liters zanga za mthumba. Ananena usi kuti odya zake alibe milandu yendine, koma sonayo mumfuse kuti kodi waudya zako? Auyasa boma. Mfuse. Auyasa boma. Kodi iwe odya zake udya zako? Ah, ife milandu munthu tilibe nayo. Ah. Angonena pakamwa bwana. Ine ndikuthokozani nonse pobwera kwanu. Tubwera tipanga misonkhano mawa, ndikuyamba ma whistle stop, ndikathera kumpoto ndikubweranso. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.